Kakang Semar jangan kayak gitu. Udah terlanjur. Dicerain, dicerain. Pikir aja nama Kakang Semar. Udah bohong, udah bohong, udah. Oh, jadi Kakang Semar teh nyerahin Surti Raden. Bukan Kakang Semar teh kalau B, Jor, balik. Gimana? Ikhlas banget. Dari dia itu. Kakang Semar teh bang dihina sama bini. Iya, dari dia. Iya sama. Udah bini Suruh cerai. nyapir, suruh minta ke mertua, suruh numpang sama mertua, apa enak banget. Mau numpang. Orang numpang apa enak banget. Emang gak punya rasa malu Kakang Semar? Mendingan gini jadi lo, mendingan diceraiin. Balik, balik, balik. Sama gua juga punya kemaluan. Dingin yang, hujan jangan cerain. Apa musim hujan Kakang Semar masa Surti Raden pengen dicerai? Mau musim hujan ya, mau musim kentut ya. Bodoh nanan. Hujan mah air. Emang perempuan Surti Raden doang. Hujan mah air. Ya, laki-laki mah berhak memilih. Iya. Benar. Benar, Wak. Jadi Kakang Semar bener nyerai. Mendingan balik, ya, balik, jor, balik, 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 balik. Bener, balikin ke orang tua. Eh, bawa pakaian jangankan lagi yang bagus, yang udah jadi lap, bawa. Dengan menduda, Wak. Bunganya punya istri kayak begini, ucapannya bikin sakit hati suami. Bukannya ngedukung laki. Bukannya ngedukung laki, bukannya mengatin laki. Eh, malah kayak gitu. Balik, balik, balik. Ya, panjang aku dicerai. Ya, jadi janda dah. Mendingan aku juga balikin 16 ke siapa yang mau sama aku yo. Serius gua kata belang. Cerain, mana cang marsan aku dicerain. Benar. Sekarang ada janda kan. Kakang Semar bener udah kelewat marah, aku sampai dicerain kayak gini. Ah, nasib, nasib, nasib. Air segelas 50.000, 70.000. Bunganya Kakang Semar teh asa dihina, sama dinaknya dihina sama istri dewe. Murah Semar badan yang tadi lagi marah, kaget kedatangan seorang satria yang nyampe ke depan. Lurah Semar badan raya. Assalamualaikum. Wah, Mas kayak gini masih ada tamu aja panjang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa itu? Aku coba masuk kalau bisa masuk. Bener ini rumah Semar Badranaya. Ya nggak salah nih kalau pengen kenal Semar nih. Ada yang lancong sama udah. Iya. Siapa ini? Aku suka diraga. Ngapain ada kemari? Bener ini rumah Semar Badranaya. Ini apa Semar Badranaya teh? Tadi aku nemuin cewek di jalan namanya Surti Raden. Katanya udah dicerain sama Semar karena aku minta mana surat talaknya. Wah, wah. Tidak tanda tangannya karena apa? Masa ada cewek cantik seperti itu ditelantarin segala diceraiin? Apa nggak nyesal aja Semar Badranaya? Tuh, bukan janda. Jadi kemarin mau ngapain? Mau nanyain surat, surat kejandaan, surat talaknya mana? Kalau bisa langsung aku mau nikahin, sekarang juga langsung bawa ke KUA. Oh, baik. Oh iya. Bawa aja kalau mau. Bener. Ini barang anjing udah dia nyamber. Iya. Baru ditaruh umpan, Udah dia nyamber. mana surat talak sama Surti Raden? Jadi benar minta surat talak sama dari Semar untuk Dewi Sutirage. Mana? Baik, bakal diambil surat talak. Tungguin di sini, jangan kemana-mana. Aku tungguin di sini. Tungguin, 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 tungguin. Kalau minta surat talak, emang nggak ada deh surat talak. Ada yang lebih cantik dari Sutiragen rupanya panjang. Iya. Ini mana aki-aki yang tadi ngambil surat talak, mana nggak keluar-keluar, malah perempuan cantik. Siapa ini yang di depan aku? Ya kalau pengen tahu, ya kaulah namanya Dewi Pria Asmara. Siapa? Pria Asmara. Asal dari mana cantik kayak gini ya? Ya selama dari tadi di sini, cuma nggak keluar aja. Mana tadi Semar badan aja dia ngambil surat talak? Ya mendingan nggak usah nanyain itu, mendingan ada yang di depan udah makan aja yang di depan ini lebaran makan apa? Ini aku Dewi Pria Asmara, ini Dewi Pria Asmara. Akhirnya ini Satria bukannya suka, tapi malah nyembah ke Dewi ini karena apa? Sebenarnya Satria ini adalah Dewi Sutiragen, perempuannya laki Lurah Semar Badranaya. Hampura, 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 hampura. Tabungannya tuh kakang Semar teh kayak gitu. Jadi niat sekarang ini niatnya gimana? Ya niatnya mah gimana? Mendingan kita sekarang kita samperin itu yang namanya Arjuna, mendingan Sutiragennya ke sono, kakang Semar di sini. Oh jadi aku yang harus ke Madukara? Ya mendingan ke Madukara. Ya kakang Semar nunggu di sini, ya pasti akan ada yang datang kemari. Baik kalau gitu aku akan berbuat perhitungan sama Arjuna, bakal ngelawan Arjuna. Kebohongannya kakang Semar dihina, kakang Semar ini fitnah kayak gini. Mangga, atuh mangga. Baik, aku bakal ke Madukara nemuin Arjuna. Arjuna, ya aku sumpah dia nggak bakal ngebela Arjuna Semar. Ada perempuan deh. Ini ada perempuan di rumah kita banyak. Ada perempuan. Cantik bener ini. Cantik gulitik, cakep gulitik, montok gulitik. Salah emang. Kalau centil. Ulang dah, ulang dah. Ada perempuan cantik gulitik, cakep gulitik, montok gulitik. Gulitok. Udah, tuh jangan apa baik. Udah, lagi ini kan kenal sama saya. Iya. Baru juga ketemu. Baru ketemu ini udah kenal sama kita. Emang kita yang biasa ada di dalam layar kaca. Iya. Disutup, disutup. Ya ada di TV layar kaca. Layar kaca mah. Yang main bintang film, yang main film misalkan jadi pemerannya, is yang di layar kaca. Iya, terkenal. Terkenal apaan? Ada di setiap tayangan di orang atau layar kaca. Iya, Ini pakai apa itu? Kopi kuning. Lemon. Ini udah pakai kopi kuning. Eda, Eda. Tukang rebab, siapa tukang rebabnya itu? Eda. Lagi ente pulang lah tinggal. Sekarang mah dia rambutnya udah putih jadi orang Belanda. Wah, Eda. Aki-aki segala rambutnya diwarnain begitu lalu apa? Berbagi ke tanah dia. Ke tanah suci. Tanah merah. Kelewatan ini mah kelewatan. Laki-laki mah. Tanah umpuk. Ini dari peringatan udah ini udah tua lu begitu loh. Oban adalah suatu peringatan. Gigi pada ompong suatu peringatan. Iya, Berarti dikurang-kurangin nikmat yang udah diberikan pada Allah teh nya. Penanda. Penanda. Bukannya Jengkol nggak enak. Udah, aku jangan ngomong apa aja deh. Apa emang ini? Bagi Dewi Pri Asa Usi. Pertamanya dia ya. Dewi Pri Asmara orang mana? Orang sini? Bukan. Bukan juga. Bantar Gebang kali. Ya bukan Bantar Gebang. Bondol kali. Ye, bukan. Orang Ranggan. Ranggan kali. Bukan. Orang ini bukan orang itu. Kalau bukan orang mana? Jauh. Orang bojong penyot. Orang Meruncing. Orang mana? Orang Kelapa Dua. Jadi tetangga lebak berarti ini mah. Hobi lagi ya. Kenal kenalan baik. Iya. Kelapa Dua. Apa sih ini, Pak? Ya ini mah Bapak Semar sebenarnya. Ah, iya. Saya mah hafal Bapak Semar masih jadi begini rupanya. Kagak wali ya. Gak percaya. Anak mah gak percaya. Ini teh orang tua laki-laki sampean. Ah, iya. Iya. Masa iya sih? Apa iya? Pakai ilok cius ini cius. Apa iya? Apa itu cius? Serius maksudnya. Ya kalau nggak percaya benar, ini benar, benar. Kalau bapak lu kan ada baunya dia. Coba kalau Cium, tahu. bener bapak, bapak mah baunya beda. Iya. Coba kita cium Coba. dulu panjang. Ya ini mah tapi jangan kemana-mana. Enggak, ini mah. Bau apa dia? Kakinya mah belok tapi. Kata sama Pak pakai daun payah. Becek ya tetangga. Wah bener dah ini mah. Pak, bapak, pak, Pak, bapak, pak. Pak, udah bayar loh, Pak. Percaya apa enggak ini wong tua sampai percaya dan percaya dan percaya. Orang percaya. Mana si Nala no? Reng, kemari Reng. Kalau nggak tahu itu mah hampir demen ya. Kalau nggak tahu udah hampir kita Hampir Merambut. berkaos. sakit aja. Ya mendingan sih udah nyumput, nyumput, nyumput. Wah, Ya emang bilang maaf ke bapak ini. Ya lihat aja apa ini mah perempuan. Iya dah. Reng, kemari Reng. Neng, kopi dulu, Neng. Orang-orang bekerja lu aduh. Dari si orang-orang udah pada keluar dia mah mana kerjanya mana. Udah keringetan ini. Itu tadi pakai. Tadi keluar keriting aja. Wah, Neng. Hilang goreng. Dagang aja. Keindahan ini ibarat bidadari yang turun dari surga ini. Iya. Itu banyak bintang di langit. Ah ini mah jodoh aku ini. Iya. Masa jadi jodoh? Ah adanya di sini masa Iya. itu hidung, ya, coba lihat beda sama hidung tukang lebam. Iya. Ini macan, ini macan. Macan apa? Mama cantik. Pengen kenalan apa enggak? Boleh. Ini kemana ya? Ya kalau pengen tahu, sini dekat tanah tuh jangan jauh-jauh. Ya, iya Pak, terus Pak godain cigareng Pak. Ya udah kayak gitu lagi aja. Cantiknya pacarku, cantiknya pacarku. Nah, aku jangan pakai nyanyi segala kan, Kalau bisa jadi betul padang Marsan. Ini bapak sampean. Ah yang bener. Udah, tuh ada si udah di dalam tuh. Iya. Mau deh. Cigareng masuk nih. Akhirnya Gandapati nyampe ke depan. Dewi Pri Asmara dia nyasar anak dari Wah. Cantik bener banyak. Iya. Banyak yang bilang apa dari mata turun ke hati. Iya. Begitu cintanya. Wah, ini kebenaran capek habis kerja nemu yang segar-segar begini, wah semangat rasanya. Siapa ini yang di depan aku? Penggawa gagah, penggawa muda. Ya Bupati gak dapat asal dari Geli Besi. Gagah, kaya. Laki-laki masa mau kayak gitu di depan awe mengakunya begitu, aku mah kaya. Iya. Aku mah perkasa, dah aku mah ini. Ngakunya mah lengoh, dah padahal mah di rumah ada yang nungguin. Akur. Iya, gitu. Nah, emang modal laki-laki mah begitu. Alasannya ada, weh. Alasannya ada baik, makanya yang kalau manusia sama tukang bohong, jangankan lagi temannya bininya juga dibohongin. Undang masa. Bisa bilang begitu. Ya, apa ngakunya mah pengen ziarah ke Banten. Seminggu di Banten, padahal mah di sana mah kawin lagi. Ya bukan jarah. Bukan ziarah. Kita di pulang ke dia disangka ziarah, teh beli kembang, mampir ke Banten kembang. Ntar emang ngakunya ngomong ke bini, ih mandi malam-malam katanya disuruh mbah nih kembangnya dibawa dari Banten. Nah, padahal mah kembang dari Banten ke Bang. Tuh, udah gitu mak. Laki yang nikah bini yang malam-malam dimandiin pakai air kembang. Dingin-dingin jadi mandi. Masih biasa dari Oh, baik itu perempuan ini udah apa sifat lah. Jadi ya sekarang mah bini aja tertarik apa enggak sama aku? Ya tertarik, ya sungguh tertarik. Tapi ada syaratnya. Syaratnya maksudnya uang atau apa ini? Ya enggak, syaratnya bukan uang, tapi syaratnya kembang cangkok Wijaya Kusuma. Wah, kebenaran ini mah. Oh, beneran. Ini mah gak pakai lama-lama lagi ini mah. Apa tadi syaratnya? Ya kalau punya kembang cangkok bisa nikah sama aku. Kebenaran ini mah jangankan lagi sekarang, jangankan lagi besok-besok sekarang juga ada ini. Karena kalau ada buktiin jangan cuma omongan doang, udah harus pakai pembuktian, cuma jangan sekedar omongan. Jangan kayak tukang gambang cuma ngomong doang tapi kagak ada. Ya benar itu. Jadi benar ini kembang cangkok Wijaya Kusuma yang ini. Jadi diterima. Diterima. Pati Gandapati yang tadinya sedang ngobrol sama Dewi Pri Asmara datang ke kita saya lihat tawanan kabur dari negara. Kurang ajar, dicariin kabur kemari sama cewek, kurang bakal ditangkap. Wah. Segitu kemampuannya mati sampai. Ini nih. Bakal aku ambil kebab cangkok Wijaya Kusuma ini. Si bangsa, si maling ini. Bikin onar aja. Ini berarti yang mitnah Kakang Semar bagaimana? Iya. Ketahuan ini. Wah, bakal diambil kebab. Ini berarti wah salah aku udah mitnah Kakang Semar. Kapan Arjuna juga salah udah ngomel-ngomel ke Mbak Semar di mana itu aki-aki karena gak kelihatan. Malah ke rumahnya ada seorang wanita cantik yang tadi namanya aku dengar Dewi Priasmara. Juragan, Kemana bapak sampean? Saya juga bingung, saya nyampe rumah nggak ada. Wah, wah, kemana ini bakal tinggal?